ddechrau 5 mlynedd yn ôl, pryd oedd yn mab canol ni Ifan eisiau dechrau gwneud gymnasteg. Oedd yna 5 mlynedd o restr disgwyl iddo fo fynd i wneud gymnasteg, felly nathon ni ddechrau sesiwn i fo a'i ffrindiau, a 5 mlynedd lawr y lein, da ni yma yn lle'n hunain. Da ni wedi mynd un dosbarth, unwaith mae un dosbarth di llenwi, da ni wedi datblygu dosbarth arall. Da ni eisiau pawb ddod i ista ar lawr y fan hyn ta? Trwy gael o'n gynt wrth i ti fynd, iawn? Barod, go! Yn yr ardal yma, mae wneud o trwy gyfrwng y Gymraeg yn hollol, hollol bwysig. Er fod nifer y plant yn dallt Saesneg, Cymraeg ydy'w iaith nhw. Mae pawb yn meddwl bod Gwynedd yn ardal lle mae popeth yn digwydd drwy gyfrwng Gymraeg, ond dydy hynny ddim yn hollol wir. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod nhw'n cael yr hyfforddiant yn y Gymraeg, oherwydd yn amlwg ar oed, mewn oed ifanc iawn, ella nad ydy Saesneg ddim wedi datblygu gymaint o hynny. Mae o'n rili da'n dysgu, am bod o'n Gymraeg mae'n well iddyn ni. Mae o jyst yn hwyl cael wneud gymnasteg a siarad efo ffrindiau fi yn Gymraeg. So we do have a range of abilities and we have some children with additional needs. So we try and make allowances for those children without changing what they are taking part in. Mae o'n un o'r pethau fwyaf bwysig i berson ifanc. Maen nhw'n datblygu gymaint o hyder, maen nhw'n datblygu gymaint o wybod pwy ydyn nhw trwy chwaraeon. Dwi'n hoffi wneud ffrindiau newydd a jyst gael sgiliau newydd a gael hwyl. We have a child who is registered blind, and so we adapted some of the equipment in order to make sure that she could see all the edges, so we spray edges in yellow. Mae'n helpu oherwydd dwi'n gwybod lle i orffan, ac os o'n i heb fel, so o'n i'n mynd really gwybod lle i lanio. She does everything and she never shows fear. I'm sure she feels it, but she never shows it. What she has achieved is amazing. Dwi'n hoffi dod oherwydd mae'n neud chdi fel cael mwy o confidence ac mae'r coaches yn rili da. Dwi'n hynod o proud o be dwi a Esther wedi wneud yn y 5 mlynedd dwytha. Dydy o ddim jyst amdan y ddau o'n ni, da ni wedi cael gymaint o gymorth gan rhieni a hyfforddeion a'r plant hefyd i gael lle da ni rwan, ond da ni'n hynod o hapus efo beth da ni wedi gwneud mewn 5 mlynedd.